Buenas tardes, mi nombre es Juan Diego Pineda Portillo. Vamos a mostrar o a enseñar la delimitación del área pulmonar en caninos para la auscultación en un canino. Bueno, primeramente se realiza lo que es para ubicar el estetoscopio en áreas adecuadas. Como primero también tenemos lo que que son tres límites, lo que es el craneal dorsal y craneal ventral. El límite craneal forma una línea perpendicular al suelo, va desde el ángulo caudal a la escápula, de la escápula hasta el olecranon. El límite dorsal forma una línea paralela al raquis que va desde el ángulo dorsal caudal de la escápula hasta la costilla antepenúltima, que es la número 11. Forma lo que es el límite ventral de la parte de la tuberosidad coxal y llega hasta la costilla número 11. De la tuberosidad isquiática de la costilla número 10. También por lo consiguiente de la articulación de la escápula humeral a la costilla número 8 del olecranon, que forma como similar a un triángulo. Por último, también se traza lo que es las líneas de auscultación pulmonar, que se realiza craneal caudalmente de los espacios intercostales. Y pues sería todo. Muchísimas gracias.